Кэбээйи күөх төлөн дойдута. Аан бастаан күөх төлөн 1956 сыллаахха Саха сиригэр Кэбээйи Таас Тумус диэн сиригэр өрө уһуурбута. Оройуоҥҥа гаас көстүбүтэ 60 сылын итиэннэ аан бастаан бу улууска Умсааннаах диэн сиргэ гаас киирбитэ 40 сылын үөрүүлээхтик бэлиэтээтилэр. Туйаара Кокарева бэлэмнээбит репортааһыгар. 1956 сыллаахха Таас Тумуска гаас көстүөҕүттэн ыла сүҥкэн үлэ барбыта. Промышленнай Дьокуускай, Покровскай хайысханан ирбэт тоҥҥо 400 километр усталаах бастакы гаас ситимэ тутуллубута. Кэбээйигэ бэйэтигэр 1976 сыллаахха күөх төлөн аан бастаан Умсаннаах диэн сиргэ умайбыта. Ол кэннэ өр сыллаах тохтобул кэнниттэн 1998 сыллаахха бастакы чааһынай 15 дьиэҕэ гаас холбоммута. Оройуоҥҥа Таас Тумуска гаас көстүбүтэ 60, Кэбээйигэ гаас киирбитэ 40 сылын Дьоро миитин кыттыылаахтара өрө көтөҕүллүүлээхтик бэлиэтээн, аан бастаан гаас факела умайбыт балыыһа котельнайыгар 40 сыл буолан баран күөх төлөнү иккистээн уматтылар. Күн иккис аҥарыгар Кэбээйи улууһа күөх төлөн дойдута диэн бастакы научнай-практическай конференция улуус оскуолаларын эдэр чинчийээччилэрин түмтэ. Бу конференция олус туохтаах, туспа ис хоһоонноох, дьиҥнээх олоҕу кытта сибээстээх уонна аны оччотооҕу политиканы сырдатар, таарыйар уонна бүгүҥҥү политиканы холобур газ промышленноһын хайысхата бүгүн республикаҕа хайдах барыахтааҕа, хайдах сайдыахтааҕа, туох кыһалҕалааҕа, туох быһаарылла илик вопростарын ырытыыга ити биһиэннэрэ бэһис кылаастан ити үлэлэр бааллар. Кистэл буолбатах, билигин историяны токурутуу ханна баҕарар баар суол. Онон Кэбээйи нэһилиэнньэтэ Таас Тумус үтүө аатын историяҕа төнүннэрэр, аны күһүн гаас көстүбүтэ 60 сылын бэлиэтиир үбүлүөйдээх тэрээһиннэри үрдүк таһымнаахтык ыытарга былаанныыр. Туйаара Кукрева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.